muzika. Kao muzika. Ovo je isto iz Balte neka muzika. Samo, jesi ti sjećaš, ja se ne sjećam šta je. Je li ovo kad su oni čirili ono malo suricu kako je bolesna? Da. E zato ovako tužno bit će. A? Kaj je doktor rekao da nema ljekić? Da. Jesi ti pojeli? Jas. Još malo, ne? Ajde pa ćemo se spremat polako. Što? Malo je još jedan, ali ćemo malo poigrat pa idemo, okej. Bravo, skoro sve si pojela, samo jedan gris. Ja bi to. Je bilo dobro? A ko je ovo sad muzika? On je bilo tiče. Aha. A di idu? Samo u svijetu doniti letiće. Aha, idu doni ljeki. Ovo je strašno nešto. Ovo neka strašna muzika. Ha? Ću ja malo otišti? Ne! Ovo prepašće se, vidi ba. Kako ti meni ne daš slušati moju muziku? A prepašće se ovo neko ovdje. To je strano. A mala beba će pa će plakat. Moja beba će početi plakat. Evo, plašit će se za jednu. Ovo nije obična muzika. Ovo je muzika. Pasa koji trču. Nikola. Balte? Čuješ kako mašu šapama, da? A to su? Čuješ kad slušaš ovu muziku? Da? Jeste? A to su masu pa šapama budu. Tako meni ova muzika. Kako tebi izgleda? A da, ovo je ona i puštica iz der. A ja sam sad da je Balto, a ovo je Ljepotica i zvijer, ja? Da tu, a tu ona budu stiće da pasti njega. Da njega spasi. Koga? Puštica iz der. Ljepoticu i zvijer. Da to bila je pala Vukova. Da to bilo da je lebao Vuk. Koga greba? Puštica iz der. Ljepoticu i zvijer. Ili samo zvijer? Što mi je bio tu, a bio je lebao puštica iz der. Ogrebao je Ljepoticu i zvijer. To zajedno ide Ljepotica i zvijer. Nema Ljepotica pa zvijer, nego uvijek zajedno. Ljepotica i zvijer. To uvijek ide zajedno Ljepotica i zvijer. Tako ćete oni zaljubit i venčat. A zaljubit će se i vjenčat, zato se odmah kaže Ljepotica i zvijer. Da. Dobro. A onda se ja zovem Sonja ili Sonja i Pero? Sonja i Pero. A, dobro. A kako se ti zoveš? Vanja i Janja. Anja i Vanja. Mi smo isti to puštica iz der. I vi ste isti kao Ljepotica i zvijer, jel? Da to oni imaju di? Šta dvi? Ti puštica iz der? Aha, dvi, Ljepotica i zvijer. Njih je dvoje Da. i vas ste dvi, jel? I da, i isto to puštica iz der. Isto kao oni. Ili će imati batu. Želiš imati Baltu? Da možda jahat. Jahala bi Baltu. Jadni Baltu, pa bi njemu to bilo teško. Ništa, ja? Ona možda budu stičac. A di bi ona vi išli? Po stenu ti letić. Ja ću mu pomoći da ti jađu. Da veda si korvanos. Jedna ću leti. Ajde. Ja ćeš letit, ja? Ona ću leti. Bye bye. Hoćemo se još malo poigrat pa i čao. Ovo je ona Vuk. I ona od mede. Od mede? Da. Ona je očajna. Da. Meda? Da. Šta radi? Šujaste. Ajmo se još malo poigrat pa ćemo i čao. Može? A, šuljalo moje. Ti se malo pošuljaj pa ćemo i čao. Okej?